Бисмилла, хӀора нохчичунна, Нохчийчохь Ӏаш валахь, я цига вогӀуш воцуш валахь хаьа, вай цӀахь лаьтташ дерг, оцу Ӏедало вайна тӀехь лелош дерг, царна магош ду нохчий дӀабига а магош ду, сийсазба а магош ду, етта а магош ду, дена, нанна детта а магош ду, уьш байа а магош ду, церан дай-наной, церан гергара нах хьийзаба, уьш махкара баха а магош ду. Ойла йой аш цу хӀуманна? ТӀаккха вай латтана тӀехь болуш цхьа а бакъо яц вай, я дистхила йиш яц вай, я вайна хетарг ала йиш яц вай. Вай я второсортный ду. Второсортный ду, первый сорт мила ву? Первый сорт гӀазкхи бу. ГӀазкхи хӀунда бу? ГӀазкхи церан элой болу дела, цара дӀахӀиттина уьш болу дела, гӀазкхичун куьг Ӏотта йиш яц, я цуьнга раз дӀахьажа йиш яц, я цунна халахетийта йиш яц, цунна лерам бан безаш бу, уьш хьан чу баьхкина ваха ховшо безаш а бу. Ур-атталла шуна гира-кх масала, эт меттехь Неврехь хилларг, шайн цӀий хийца аьлла арабевлла гӀазкхи, шайн администраци чохь болушехь, шайн телефонаш хьалаяхна снимать деш, шайн паргӀат шайна хетарг дӀа а олуш. Кхайкхира уьш цхьаммо, цхьаммо неӀалт элира царна, цхьаммо махках бехира уьш, церан гергара нах хьийзабира, ца бира, я хьийза а бийр бац шуна. Цундела вайна тӀехь харжам бу, вайна тӀехь харжам бу. Я вай лай хилла, царах дӀатарбелла, оцу низамехь дӀаӀе беза вай, цунах бола а боьлла. ДӀо башкираш, татараш санна, масалан, цхьа а хӀума дац шуна царах дисина цӀе йоцург. Я вай дуьхьало еза цхьаьний вовшах кхетта. Цхьаьний боху шуна, хӀунда аьлча и дуьхьало вай цхьаьний еш ца хуьлий, хӀораммо шен хетарг лелош волу цунах стом ца го вайна. Цундела вай цхьаьний дуьхьало еза, хӀора нохчичо шена харжам бан беза. Я царах тарвелла, гӀазкхичох тарвелла кхана Вася санна дӀагӀур ву со, я сайн латтана тӀехь паргӀат волуша, сайн дин, сайн Ӏадат ларадеш Ӏийр ву со аьлла.